Trangokoany. Ano ka nagsipahay trangokoany zany? Zany laolo mba kila anaty ala ty fa tena mosary nitsy zany laolo so tena hitahita raha mety hoanina ty vonivonjavatra mety hoanina aty misy ty kamo ty amam raiky tena tiako kamo izy ty eo finesinente eo tena tsy maintsy hoaniko fô ay karaha afafatoko nazy zany afafa zany mosary hoaniko foana nino mazazany kareka fotofoto kamo vatana kajaby fotofoto kamo vatana kajaby laolo ino maka mazaty nino ma maty laolo ino mazaty fotofoto kajaby amy kareko andemizanato sakona tratrato zay laolo mampariraka mety maniraka zany izy ka mariny godoloko mavarina anao eto mahino narelero tsy sasa fimisesy to raha tô sera tô patron zalahy fimasesy feky magnano polongo respiration ndindindika tany misy asa volagna baka koa misy asa aminakay misy asa ndao anao zao ty irako anao mandeha anaty alany mandeha mangala finesy malaky fa tsy lozana mipetsaka eto to jere ma raha tô anaty petsaka to tsisy asa ke tsy misy mipetraka fo ay amizay matany angalako finesy tena magnirika zao agnaty alan'zovy agnaty alano agny misy finesy zaka tsy mata finesy agnaty alano agny karaha lavani fitako agny mba rabaka io tany angalako finesy zandy ty laolo vaza olo zaho ane anemona aniraka anao fa tsy hoe maniraniraka fatany karaha itoa de merde anao malaikilaiky anao mandeha anaty alany de merde anao mipody bokany moninao amieko anao malakilaky ko ndraiky baka vola zay manafinao tsy maintsy mandefa manafinao ko ndraiky kabarona atela jiaby eto kapoka anakamary mikilo batatra atela jiaby eto azoko mitomagny karakory zady andeha ede otriny mavola mezanao za zay mihitsy boko 25 000 ameko anao de anao bokany regleko volanao tsika samy miala laolo tsy mety zay ataova 50 000 fa sarotro be tany angalanaka finesy agny fa maro maseka ro tompony hatiala io agny zalahy tsy vita mora dogna loatra mahito tsy manino basy fa apirangako 50 000 raha io fa za mila raha io tonga eto matokisa legidy tsy magnary bala ambesa badilika tany angalako finesinao atala sady magomy ny madosokiki ny josily ny jomamory gravy ny amadosokika doko misy finesy masaka sisan'izay manta aby zandre zava tsy haiko na mahadosokiky na mosakiky fa raha zany mila tonga eto niany mazava aminao anao malakilaky ma leroa malakilaky manao fa tsy lozana mipetsaka be koa fa manjary taraiky raha ilaiko zao ty tany misy finesy masaka eto ia zala angosina bavy enjagna patron iny magnadary mitady finesy zegny tena koa tsy agnano tsy mahazo vola ty doko fa misy tetetiky nesin'olo ty doko mety misy masaka maromaro ty doko mesa tonigny ty fa ty doko mety misy masaka ty mety fangalan'olo eto mesa tongotongotsika izy grave zalahy mampavozo andrahaligny jiaby tena agnaty ala ty zala tsy mala hivonen'olo fitiavagna vola fo patron koa baka tsy haiko amono zaho patron nakako grave mesa tongo koa tany misy tapaka ty doko mety misy maromaro masaka doko mesa zavako tsara beky fa raha tena to teknique koa tsy zegny tsy raha mety mesa kongokongo ely mainy aizany misy masaka sa tsisy anao koa misy masaka mba milatsa azafady za tsy nefandehanika agnabo any anao koa mba masiny koa anao kakazo ty koa mba hivolagna milatsaha anao matiny tetetiky misy ty fa za tsy nefandehanika ano any koa misy masaka anao agnabo milatsaha volako zay za eto volagna aminao legidro koafy sagnany akoko akola mena milatsaha latsaka mariny finesy ty zany nagaga zao korana sangisanina tokony latsaka mariny finesy ty dimba finesy fa tsy sineky raha fa mbe zavako tsara be tsao falofo magnano fogno finesy eto ty zala tsy finesy latsaka mariny korana sangisangina ataoko zala mesa zavako tsara beko akory manao finesy maro sa olombelogno sa nen'olo sa finesy volagna baka anao koa tsy volagna andesiko sekalian biar bis maceret patuan Allah sebenarnya dengan orang kokong nongeng nakon nulis sekadar bis maceret po ala business mativa avec ni parle zala mat zala nyanya to akora to kuyala hatu nandanga hari sits mas finish mudu ko sai matvola ngosna bazi askanyani yar fuskanya zambe no mlefano zana no masar mudu ko dikare helicopter zeno skay kat ko skay family bisla mat akor zay urat zay Allah nak semua Jangan kuani.